Subscribe kaya tim bekas channel no, biar ada sing diketal-ketal video na yan bang. Terengzek buku usah dapur. Belai kuna hambai. Tini o music world de no ti songzajak pandao. Joto naina hani phine sini joto kathajak artist romno. Hansang keno palbaksan keno pan keno sal. Kakaham kakufur baike sini sini habar resamung tabukni sikla sikliro belekan resamung kunung rok hai tongo sini tongo ini kampalainya nailainya bela kena hambai simbol sai tongnai narok bai malai maman bagai bela kena hambai bela hambai ladies and gentlemen, respected audience, borong genang sencong tini narwai okra borong ni narwai alaida narwai khasu bebak no tongu chini bas kango teijo to rangsak ni taku buku kaboni mare kiching ojora tongthogo narok bai trengi mamani bagi belena hambai pia kaisa ko puilani simino pai thak jara tei narok tongna ning thun abo narok ni thani koimung tamni himale tini ni banda songsare rok borok belai no ketal bodol tei joto serai rok no belai no chini hukumuna hamjak nai tei thinang ni yakini rok haini bagi borok lui tei borok ni os songsajak banda no khabai norok to no yasak nani bagi khabai ho
하이나도 그탕 떡쇼도 힘라이나이 그다음에 막너 마시기 Bala-bala ko no hambay Belai silo kenato tam nai ro sini lo yo tam wi tong bodo asai mahal musical band ni tam nai ro borok ni tam go nero kha sang phan phai di nor chat no koi nai ani rang sak ni tak buk sang lo chung jo to no belai pai le ya hoi le no ma tong jo to no baksa ba sebok layo baksa ba podi mungo baksa ba runggo baksa ba samungo baksa ba kabak ma jaga rok ni hai ni bagi ko jarao bebak no pogui sing hukumo kelek laja nor jo to no buskang ko ma ni bele no khatung kha tei bele no tong thong kha specially chini narwai rok chini buskang ko tongo chung ka jang do dur khiti ni panda nai de ne panda no sokomor lai ne nor jo to no tini ni o panda nai tong nai rok ni bagi tei narwai rok ni bagi borong ganang juk song ni bagi ladies and gentlemen rok ni bagi pai jeng sak ni bagi world musical day music day ni bagi why sayang ko khorobi nai please bala na hamba